Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Бубайрин камаллу мисалда лугьузва хьи, дагъдин гурлу вацӀуз акъвазун хас туш, ада гьамиша виликди ермишда. Гзаф вахтара за жуван хайиди тир Сулейман-Стальский районни гьа дагъдин вацӀув гекъигзава. ГьикӀ лагьайтӀа, райондини экономикадин, социальный ва маса рекьера гьамиша виликди еримишзава, хъсан нетижаяр къазанмишзава. Идалайни гъейри, зи багъри райондин гьар са гьафте, гьар са югъ мярекатрив, лишанлу вакъиайривни ацӀанва. Районда жезвай хъсан кӀвалахрикай, цӀийивилерикай ва тухузвай мярекатрикай агьалияр райондин массовый информациядин такьатри хабардарни ийизва. Чна лагьайвал, районда тухузвай мярекатар гзаф я. Гьавиляй алатай гьафтеда «Куьредин хабарар» газетни чна 10 чиникай ибарат яз акъудна. Газетдин сифте чин районда аялар хуьнин международный йикъаз талукь яз тухвай мярекатрикай кхьенвай макъалайрин виридалай гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, абурай райондин культурадин дворецда, агьалийриз социальный жигьетдай къуллугъдай центрда, Кьасумхуьруьн сад ва пуд лагьай нумрайрин аялрин бахчайра мярекатар хъсан тешкилувал аваз кьиле фейиди аквазва. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова мукьвара медицинадин илимрин докторвилин тӀвар къачунвай чи районэгьли Наида Сулеймановадиз тебрикдин чар ракъурна. Вуж я ам, докторвилин дережа къачунвай баркаллу руш? И суалдиз газетда «Вичин рекьяй сад лагьайди» кьил алаз ганвай макъаладай тамам жаваб жагъизва. Ана кхьизвайвал, Наида Сулеймановадин ери-бине Агъа СтӀалрин хуьряй я. Дагъустандин государственный медицинадин университетда акушервилин кафедрадин доцентвиле кӀвалахзавай алим дишегьли 150-далай виниз илимдин кӀвалахрин, учебный пособийрин автор, международный, вири Россиядин, регионрин уртах илимдин конференцийрин, конгрессрин, съездрин, форумрин иштиракчини я. Мукьвал тир гележегда Герейханован хуьруьн сергьятда форелар ва осетровый жинсинин балугъар туьретмишдай балугъчивилин фермадин объект эцигдайвал я. Райондиз Дагъустан Республикадин тӀебиатдин ресурсрин ва экологиядин министр Набиулла Карачаев, и министерстводин балугъчивилин управленидин начальник Азамат Гьуьсейнбеков ва «Республиканские леса» Дагъустан Республикадин карханадин руководитель Амирбек Абдуллаев атайдакай кхьенвай макъала кӀелайла, гьа ихьтин фикирдал къвезва. Республикадин жавабдар къуллугъчияр ва муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов и проектдал рази яз амукьна. Шаир ва журналист Абидин Камилован яратмишуниз талукь яз райондин аялрин яратмишунрин кӀвале тухвай мярекатдикай ва мукьвара вичин 70 йис тамам хьун къейд авур писатель Нажмудин Шихнебиевакай кхьенвай макъалайри «Куьредин хабарар» газетдин пуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Ери-бине Вини СтӀалрин хуьряй тир Жульетта Овчиевади Дагъустандин технический университетда муаллимвиле кӀвалахай са шумуд йис я. Гьа са вахтунда ам илимдин кӀвалахдални машгъул жезва. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, мукьвара Жульетта Овчиевади филологиядин илимрин кандидатвилин тӀвар къачун патал диссертация агалкьуналди хвена. Официальный оппонентар тир алимри адан кӀвалахдиз еке къимет гана. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва райадминистрациядин жавабдар са жерге къуллугъчияр ЦӀийи Макьарин хуьруьн поселенидин администрацияда «Парус» программадай кӀвалах тешкилнавай гьалдихъ галаз мукьувай таниш хьана ва райондин кьили хуьруьн администрацияда «Обеление экономики» кар алай проект кьилиз акъудзавай гьалдин гьакъиндай гегьенш совещание кьиле тухвана. Малум тирвал, 2017 лагьай йисан 28 лагьай апрелдиз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин депутатрин собранидин вад лагьай заседание кьиле фенай. Анал район экономикадин ва социальный рекьерай вилик фин патал 2016 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин ва 2017 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифайрин гьакъиндай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гьахъ-гьисабдин доклад авунай. И доклад «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада тамамвилелди ганва. Тамам вад чин кьунвай докладда налогрин, экономикадин, социальный, образованидин, здравоохраненидин, агьалияр кӀвалахдалди таъминарунин, спортдин, жегьилрин политикадин, массовый информациядин такьатрин санлай вири терефар кьунва. Гьелбетда, са обзорда чаз райондин кьилин гьахъ-гьисабдин докладдикай тамамвилелди рахадай мумкинвал авач. Гьавиляй за и доклад чи газетдай кӀелун гьар са касдиз меслят къалурзава, гьикӀ лагьайтӀа ам райондин гьар са касдиз талукьди я. Сулейман-Стальский районда кардик квай административный комиссиядин кӀвалахдикай, Россиядин игит Радим Халикьов рикӀера хуьнин лишан яз районда волейболдай тухвай турнирдикай, Минскида женгинин самбодай кьиле фейи Европадин чемпионатда сад лагьай чка кьур чи районэгьли Икрам Алискеровакай кхьенвай, гьакӀни республикадин газетра СтӀал Сулейманан райондикай, Терроризм негьзава, Куьн патал, аялар, Райондин прокуратурада, Культурадин маканра рубрикайрик кваз ганвай материалрини райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Райондин уьмуьр къалурун, ана кьиле физвай мярекатрикай, вакъиайрикай хабарар агьалийрал агакьарун патал Сулейман-Стальский райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Чун винидихъ рахайла, райондин культурадин маканра, школайра, хуьрерин поселенийрин администрацийра кьиле фейи мярекатрикай сайтдини гегьенш материалар ганва. Мадни сайтда хабар гузвайвал, алатай жуьмя юкъуз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова чпихъ дерди-бала авай агьалияр кьабулна, абуруз тайин жавабар гана, са бязи месэлаяр гьялунин патахъай райадминистрациядин къуллугърин руководителриз тапшуругъар гана. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 22-дай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Чи уьлкведа гьар йисуз 12 лагьай июндиз Россиядин югъ къейдзава. Газетда кхьизвайвал, и вакъиадиз талукь яз республикадин шегьерра ва районра Россия — чи кӀвал лишандик кваз ватанпересвилин манийрин конкурс, Россия — зи ватан викторина, ктабринни шикилрин выставкаяр, искусстводин устадринни фольклордин ансамблрин концертар кьиле фида. Дагъустан Республикадин культурадин министр Зарема Бутаева и йикъара Ахцегь районда хьана. Ада райондин активдин совещаниеда иштиракна ва министрди анал са шумуд касдив Дагъустан Республикадин культурадин министерстводин Гьуьрметдин грамотаяр вахкана. Лезги газетдин и нумрада Дагъустан Республикадин тӀебиатдин ресурсрин ва экологиядин министерстводи чи вацӀаризни вирериз михьи къерехар кьил алаз ганвай серенжем кьиле тухвайдакай, Москвада лезгийрин милли культурадин федеральный автономиядин вад лагьай съезд кьиле фейидакай, Махачкъалада Россиядин Федерациядин художникрин союздин член, Дагъустан Республикадин искусствойрин лайихлу деятель Имамали Халилован 80 йисан юбилейдиз бахшна шикилрин выставка ачухуниз гьазурвилер аквазвайдакайни хабар гузва. 2017 лагьай йис чи республикадин меркез Махачкъала шегьердин 160 йис тамам жезвай юбилейдинди я. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда шегьердин тарихдикай, къенин йикъарикай материалар гун давамзава. Чун рахазвай нумрада Дуствилив гва бахтунин куьлегар кьил алаз ганвай макъаладай ашкара жезвайвал, Махачкъаладиз шегьердин дережа 1857 лагьай йисуз гана, гьа вахтунда адал Петровск тӀвар алай. Махачкъала 1970 лагьай йисан майдиз хьайи залзаладин завалдилай гуьгъуьниз иллаки йигин еришралди вилик фена. Узбек городок, Туладин кӀвалер, Ленинград мугьманхана, Россия ва Октябрь кинотеатрар гьа чӀавуз арадал атайди я, кхьизва газетда. Алай йисуз женгчи шаир, ашукь, кесиб халкьдин панагь хьайи Кьуьчхуьр Саидан 250 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Махачкъалада шаирдин юбилейдиз гьазурвилер акуниз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, анал Кьуьчхуьр Саидан тӀварунихъ галаз алакъалу яз шаирдин эсеррикай ва таржумайрикай ибарат ктаб акъудун, Кьурагь районда шаирдин юбилей къейд авун, школайра адан яратмишуниз талукьарна мярекатар тешкилун пландик кутунва. Газетда кхьизвайвал, чи республикада майдин вацран эхирра дзюдодин международный федерациядин съёмочный десте мугьманвиле хьана. Дестедик Италиядай, Испаниядай, Франциядай ва Великобританиядай тир журналистар квай. Абур иниз Дагъустандикай ва Дагъустандин дзюдодикай документальный фильм гьазурун патал атанвай. Гзаф ерийрикай тир и проектда Дагъустандикай сюжет 11 лагьайди я. Чи республикадиз къведалди вилик и жуьредин фильмаяр Бразилияда, Японияда, Кубада, Непалда, Перуда, Замбияда ва маса уьлквейра лентиниз къачуна. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар Лезги газетдин чун рахазвай нумрада гзаф ава. Ихьтинбурукай яз чавай журналист Алаудин Гьамидова машгьур алим, илимрин международный академиядин академик Рашид Гьажиевакай, Надет Велиевади духтур Гульмира Адиловадикай, хсуси корреспондент Демир Шерифалиева экологиядин месэлайрикай, мухбир Дагъви Шерифа Докъузпара райондин край чирдайбурун музейдикай, Хуьруьн мухбир Ферид Вагьабова зегьметдин ветеран Мегьамедали Зейналовакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Азедин Эсетован, Мадина Дадашевадин, Фарида Гъайибхановадин, Альбина Рамазановадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Са рахунни алачиз, сайтда ва газетра авай материалри кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Обзордин эхирдай ихьтин са кардикайни лугьуз кӀанзава. 2017 лагьай йисан кьвед лагьай пай патал газетарни журналар кхьинин кӀвалах кьиле физва. Гьелбетда, подписка им гьар са касдин хушунин кӀвалах я. ГьикӀ газет-журнал кхьида, и карни гьар са касдин игьтияждилай аслу я. ЯтӀани чахъ кхьин тавунвай къанунарни ава эхир. Жуван кӀам жува чӀехи авуна кӀанда, лугьузва бубайрин мисалда. ГьакӀ хьайила, республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газет ва Сулейман-Стальский райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газет чна сифте нубатда кхьин лазим я. Йисан кьвед лагьай пай патал газетар кхьинин къиметар абурун эхиримжи чинрал къалурнава. Лугьун хьи, къиметар багьани туш. Куьредин хабарар газетдин тираж алай вахтунда 1120 экземпляр я. 60 агъзурдав агакьна агьалияр яшамиш жезвай районда им лап тӀимил я. Йисан сифтегьан ругуд варз патал кхьенвай газетарни ахкатайла, газетдин тираж лап гъвечӀиди жезва. Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Гьасан эфендидин халкьдин чи райондин агьалийриз и кар кутугнавач. Умудлу я хьи, чи райондин агьалийри чпин ватанпересвал къалурда, подпискадин кампанияда чаз куьмек гуда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.